intanto buongiorno permesso ve lo fa tanti auguri buongiorno poi non potremmo fare una sorpresa buongiorno non sono tanto preoccupato buongiorno fastino come sta? come si sente a 91 anni? vieni adesso facciamo tutta una bella ripresa guarda mette in mezzo sempre le ciabatte allora adesso io entro con il dolce tanti auguri e tutto quanto tu fai un bel sorriso e poi la mangiare di là sta un po più su con le cose per tutto a me me non ti coglioni sta più su mettete per bene mettete qui su ma cosa fai? tira fuori ste mani questo è così impalato ma c'è la televisione ma c'è la televisione guardate che senti caldo sono i tracking alzoni e sto bene che porca mia io adesso entro capito ti fai gli auguri ok e dopo andiamo di là va bene tu però sta concentrato quando ti fai gli auguri ok fammi una prova va tanti auguri a te tanti auguri a te vabbiamo no così così che è scusa eh e me cosa fa? e me cosa fa? ma sei più contento devi essere che è? alfascevano va bene guarda alfascevano eccoci i compleanni nonno Faustino 91 anni tanti auguri ma che è questo? ma che è questo? e cosa fa? e cosa fa? ma è da essere più contento e quando sto a portare il dolce a letto la colazione a letto dovrei essere più contento di vi essi e ma cosa fa? la fai già sbordare? alfascevano dai ma cosa fa? dimmi cosa fa? e la fa tipo sorpresa una uuuuh provaci prova a fa uuuuh maaa meglio meglio dai è meglio il tocaccio? ah è meglio il tocaccio? ah fa uuuuh grazie provaci provaci maaa grazie no no uuuuh uuuuh sto cazzo uuuuh sto cazzo uuuuh ma fai azzà che sento cazzo aspera ti sciacca di qua alfascevano l'ultimo ah da me me la fa tanta lunga aspetta fa per bene anche tu si fa per bene fuori capriolo tanti auguri tanti auguri a te uuuuuh che mi ha portato uuuuuh ma sei veri che è finto congratulations no aspetta no aspetta stai no vabbè to me ma va vabbè allora parla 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 tanti auguri a te tanti auguri uuuuuh oh mannaggia la mannaggia la p***a so cascato testa di cazzo stronti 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 so cascato auguri tovai mannaggia la p***a rappanto testa di cazzo stronti auguri ma vabbè auguri uuuuuh che cow aiihihihi alaah uuuuuh stai prawla rangho girò lezza ma è buona ma le ti quattro mosferi agg auguri Bacchiamo! Bacchiamo! Bacchiamo un becino! Saluta la televisione! Saluta! Saluta la televisione! Ciao! Vieni come venite! Batteli con te mani! Scemi! Auguri! Auguri Palsino! È un buon incasso! Guarda il tuo pezzo! Vattene! Guarda come venite! Vattene!